Assalamu alaikum. Ibá Arkan Times, Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, Eprilor 17 tarík, 2017. Aijjar hóbor óilde, Arkan Estetor Tendue cóhorot mazé marata tufan háñzinna 6 baze 40 minitor lóti cúru óiyoré becá-becí zóre boiyaré óiye bóli hoiyóre farilla ókkole hoór. Hás gorí aró atarafot mazé asé dé zaga ókkolot mazé yó fúciyar táka foribó bóli hoiyóre aros gorér. Eprilor 16 taríkor din dinor 2 baze Mongdur uttore Zammoinnar hodún Rohingya ókkolor duan furiyóre sái óigiyoi bóli hoiyóre farillaye zahir gorér. Hás gorí eggúa gura fuaye duanor mazé tel biccé dé héçe kessú tel ókkol meçit mazé foijjé, foijjé dé iínoré nokiya cúar bóli hoiyóre héçe sóloi mariyóre uin dórai dilé tel iín cúai zaibou félla bóli tháriyoré gura Rohingya fua eggúaye sóloi mariyóre uin dóronor zoriya kessú Rohingyar duan ókkol furi giyói bóli hoiyóre zahir gorér. Eprilor 16 taríkor mazé Búdirongor Atrabang Kentma Hánsafara hoódde zaga híanor Amerikua Bottoli farar mosídot mazé mogorifor nomás foródde hétunot mazé militari ókkole mosíd gergual diyoré Rohingya ókkolore nomás foródde hétun ekzon ekzon niyalaiyóre becá-becí mara dóra goijjé bóli hoiyóre farillaye hoór. Hás gorí ehón farat mazé becá-becí militari ókkol aiyóre Rohingya ókkolore toziya der bóli hoiyóre hoór. Endilla nomás foródde thaimor mazé góli góliyóre Rohingya ókkolore beizzoti gorér, marer, dóilla bodóilla torcar ókkol gorér bóli hoiyóre farillaye hoór. Mongdor uttore Tomru Lawe Miyor Tuempho Piusu ziyánore Kiammong bóli hoó, yíanot mazé Rohingya musolman ókkolore guda tadde hálot mazé nozaibólla bóli Chongwa Sekengor Sekeng muye mana goijjé dé híanolla bóli Rohingya ókkol hána fina loiyóre becá-becí tokolif far bóli hoiyóre farillaye zahir gorér. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Añí Muhammad Ashik, hás gorí Arkan Timesor torfóttun eggúa Rohingya mehman, zibár nam Mistar Abdul Khan, ibáre añárar Arkan Timesor torfóttun Eprilor 12 taríkor mazé Jamia Yunivarsitit mazé kessú Rohingyar histori ar kessú Rohingya ókkolor ehónor solodde alamot ókkolore Jamia Yunivarsitir estudent ókkol loiyóre mocora goijjé dé iínor babote eggúa intarviu goríbolla bóli añára sair. Hás gorí Mistar Abdul Khan, onorá hoó zadde añárattún, onorá e mojlis ibár mazé hozon honnúa honnúa giyó dé yíanoré ekki gorí foila cúrut mazé zanibálla sair. Walaikum assalam warahmatulláhi wabarakatuhu. Arkan Timesor iyót asé añár torfóttu cúkuriya. Zibá Eprilor 12 taríkor mazé Jamia Millia Islamia Yunivarsitir mazé de asé, yunivarsitir kessú fuain de añáráre invait goijjíl. Ibár mazé de asé añára tinnúa manúic gilam. Añí giyí, Mistar Ali Johar giyé, yar baade Mistar Jani. Ar Jamia Yunivarsitir mocora ibár mazé onorár torfóttun ki ki boyan diyó dé yíanoré ekki gorí hoibá bóli acá gorír. Foila cúrur mazé Mistar Ali Johare de asé Rohingya situation loiyóre de asé añárar mocora cúru goijjí. Yar baade de asé añí Rohingyar histori re de asé boyan gorá giyé añár torfóttu. Toi Muhammad Jani de asé. Héçe bútore ziín tuñí mocora diyó, ibár mutallek ekki gorí hoibá bóli acá gorír. Hás gorí kiyór mutallek tuñí e mojlis ibár mazé boiyó dé? Ei program start goitté de asé añára foila cúrur mazé añára Rohingyar babote kessú hoó loiyóre cúru goijjí. Toi añárar program furaibar agottú de asé question and answer program accíl, zibár mazé niki ítara de asé tarár dilor bútore ziyán fusár loito mon accíl ar ziyán zainto mon accíl, híin de asé tará fusár loiyé. Te ér bútore de asé ziín ze lainna sual ókkol accíl, te añára tin zonor bútottu de asé tin zone hélainna hélainna zuab ókkol diya giyé, incállah. Toi ítara yíanor mazé bicí kúci óiye, ar de asé tará zani faijjé de yíanor mazé bicí kúci óiye. Toi tará bicí taajjub óiye de honnán Rohingya ókkol eddúr ehén giróssi zindigittú de asé, ehón endilla gulami zindigit fori giyé goi. Hén gulami zindigittú tuáñra hodún endilla gorí uçí aiyór hoódde cíciyan de asé añárar uore tará bicí acá goijjé. Toi muúmikká zaiyóre bodda gorí tará seminar goríbolla bóli óre de asé ehón program goré. Te mazé de asé, geographically hoitó sailé zekkán niki ehón India asé, baade Bangladec, baade Borma zekkán asé, cíciyan óre yó de asé añáttu geographically de asé buzái diya giyé. Hondilla buzái diya giyé hoilé, hé thaimor mazé accíl de hondilla, India accíl, fuk Pakistan, yar baade mazé de asé Arkan hoiyóre ekkán dec accíl, yar baade be Borma accíl de. Toi Fuk Pakistan edde Bormar mazé Arkan hoi ekkán dec accíl, dec yían dase ehón añzi giyé goi hoódde history yían ó dase añáttu hottú beci clear gorí buzá giyé. Arekká detail or sáte añáttu buzá giyé de honnán, Bormar mazé yar 1000 bosór age Borma hoiyóre koum no accíl, Piu hoiyóre uggúa koum be accíl de, e Borma ókkol dase Tibet tún santa hoiyóre dase Piu ibáre gili félaiyóre dase tará aijja Bormar dec, Bormar dec, añárar dec hoiyóre guzoredde. Toi cis yían ore yó dase detail ot hoó giyé, kiyólla hoilé, hítara zodi añáráre illegal immigrant hoódde óite gile, tará yó dase illegal immigrant hoódde hotá yíanore logically buzái diya giyé de. Ei program start goitté dase añára foila cúrur mazé añára Rohingyar babote kissú hoó loiyóre cúru goijjí. Toi añárar program furaibar agottú dase question and answer program accíl, zibár mazé niki ítara dase tará dilor bútore ziyán fusár loito mon accíl ar ziyán zainto mon accíl, hín dase tará fusár loiyé. Te ér bútore dase zin ze lainna sual ókkol accíl, te añára tin zonor bútottu dase tin zone hélainna hélainna zuab ókkol diya giyé, incállah. Toi ítara yíanor mazé bicí kúci óiye, ar dase tará zani faijjé de yíanor mazé bicí kúci óiye. Toi tará bicí taajjub ói giyé de honnán Rohingya ókkol eddúr ehén girosti zindigittú dase ehón endilla gulami zindigit fori giyé goi. Hén gulami zindigittú tuáñra hodún endilla gorí uçí aiyór hoódde cis yían dase añárar uore tará bicí acá goijjé. Toi mumikká zaiyóre bodda gorí tará seminar goríballa buli dase ehón program gorér. 1948 or mazé Borma azad ónor baade zeggúa niki 1960 or mazé bút óiye, unuye bút goijjé, íbar mazé Rohingyar torfóttu dase parliament member ókkol óiye. Yar baade 1962 or mazé une uinge dase ar moto ana routing gorónor baade uddúa dase Rohingyar facility hoddúr accíl. Héntu zaiyóre dase 78 or mazé, 82 ot mazé ziín Rohingyar hók ókkol mari óiye, héntu lóti cúru goríyóre ehón foijjonto Rohingyar uore hoddúr hálot soledde decór bútore, ar Indiyar mazé dase Rohingyar uore ki hálot guzorer, iín beggúnor dase detail or sáte Ali Johar báiye buzá. Macállah, tuñí historically ze hotágin hoiyó, e hotá iín añárar koumolla bóli becá beci zorurot de yíanoré aññí buzír, hétolla bóli onoré cúkuriya zana zar añár torfóttun. Eçé bútore Mistar Ali Johar loiyóre sual juab goijjé dé híinor bútore ekkán hotá Daw Aung San Suu Kyi óti aró Borma koum ókkolor óti iínor beggún matár mogos dóribo dé héndilla ekkán hotá hoó giyé dé yíanolla bóli Ali Johar báiyoré yó cúkuriya gorá zar. Hás gorí Daw Aung San Suu Kyi ye Bormar mazé Ruáingga musolman ókkolor uore ethnic cleansing ziyánoré koum hótom goríbolla kucíc nogorér bóli hoiyóre hotá hoiyé dé yíanoré Mistar Ali Johar yó aññí totally yíanor babote íbar loiyóre razi así. Kiyólla héen hoilé ethnic cleansing hoóde koum hótom goré hoóde karuwai yían bicí uggúa norom lofzó. Hás gorí zaga yíanor mazé lofzó estemal gorá foribó dé ki héen hoilé genocide, zibár mazé buda buda zogorá di, buda buda mari féle dé lofzó ibáre estemal gorón saá bóli hoiyóre Mistar Ali Johare hoiyé bóli hoiyóre Mehbub Midiyar mazé title diyóre yó lekédde yíanor babote ekki gorí zanibálla sair. Ji, híyan ó dase, óde news or mazé faiyé dé, ezzone dase sual goijjé dé, ér bútore hotá yían hoiyé dé eriya. Mani, tuáñrar zeggúa dase ehón state councilor asé, íba nize baze hoódde ki tuáñrar uore dase ethnic cleansing noór bóli hoór. Toi yían ekká new